Beşiktaş Avrupa Ligi'nde Genk'le oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Maç öncesi siyah beyazlılarda eksikler can sıkıyor. Gökhan Tören'in yokluğunda Spor Toto Süper Lig'de Medipol Başakşehir deplasmanına çıkacak Beşiktaş'ta Adriano ve Medel de sakatlar kervanına katıldı. Adriano ve Gökhan Tören'in Belçika deplasmanında forma giymemesine kesin gözüyle bakılırken antrenmanda girdiği ikili mücadelede İlkayhan'ın süpürge darbesi sonucu kasık bölgesine darbe alan Eren Akpınar'ın son durumu maç saati belli olacak. Beşiktaş'ta Avrupa listesinde yer almayan Lens'in boşluğuysa İlkayhan'la dolacak. Şenol Güneş bu maçta İlkayhan'a oldukça güvenirken İlkayhan'ın da antrenmanlarda yeni şut stili üzerine saatlerce çalıştığı gelen bilgiler arasında.